austatud publikum, et on palutud rääkida. Et minu suhe on selle aeg algas muusikaakadeemias või tollasesse konservatooriumi sisseastumiskatsetega, kui ma juhatasin evaltaala rahet. Tõenäoliselt ma vist meeldisin professorile ja tegi selle valiku, et ma sain tema õpilaseks aastal 1992. Aga vist see oli vist... Ei, vabandus! Vabandust väljaras aasta. Tunnistada eelmises sajandis, 16 aastat ka, ja siis sajandis see vist oli 1989. Vist oli õige aasta. Aga põhiline õping oli jah peale seda. Et mul on hea meel, et ma olen Ants Ülajal suhtunud. Ta on väga, olnud väga emotsionaalne ja väga professionaalne õpetaja. Eriti selles valdkonnas, mis mind huvitas, kuna Ants Ülajal on olnud raadiokoori dirigent väga pikki aasta ja mind huvitas üks oratoriaalne muusika. Ja see, mida ta andis, oli suurepärane. Me oleme ette valmistanud täna ühe loo, ühe sinu lemmik loo. Ja ma mõtlesin, et äkki Ants, sa neelaksid selle konksu alla. Ei neela. See konks oleks selline, et kuna sa ei ole elus mitte kunagi juhatanud. Mitte kunagi ei ole sa juhastanud ooperikoori. Me paluksime juhatada äkki täna Vetiku Nocturni.
ja mul on teile sööki ka. Võib-olla lugupeetud teie dirigent annab teile võimaluse seda kringit valtsida, mida teised hakkavad pärast siin koos sööma. Sven, tulge võtse vastu.